sallallahu alaihi wasallam, "Shaumu yaumin min syahri haramin afdalu min salasina min ghairihi, wa shaumu yaumin min Ramadana afdalu min salasina min syahri haramin." Artinya, puasa sehari daripada bulan Syahrul Haram, yaitu afdal daripada 30 hari yang lain daripadanya. Dan puasa sehari daripada bulan Ramadan, yaitu afdal daripada 30 hari daripada bulan Syahrul Haram. Meuganda-ganda ju. Ya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapuasa siuroe bak buleuen nyang haram bunoe leubeh afdal daripada 30 uroe bak buleuen-buleuen nyang laén. Ya, bak buleuen nyang hareuem bunoe siuroe. Peue boh buleuen nyang hareuem bunoe, ya? Rajab, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram. Jadi siuroe tapuasa bak buleuen nyan, lagèe sibuleuen bak buleuen nyang laén. Siuroe-siuroe lam buleuen nyan, lam peuet buleuen nyan. Lam peuet buleuen nyan. Beuna siuroe rata buleuen nyan, kan? Hanya keuneuk peugah siuroe, na siuroe. Bandingan jih, na siuroe tapuasa. Barangkali buleuen nyan, itu nama buleuen nyang hareuem, siuroe tapuasa. Sama lagèe 30 uroe bak buleuen laén. Dumnan afdal jih bak buleuen hareuem, kan? Teuma na peurtanyaan, teuma meunyoe buleuen Ramadan kiban? Nah, nyang keujih laén jih meunyoe buleuen Ramadan. Selain daripada buleuen Ramadan. Peue watèe ka geupeugah meunan ka hana lé istimewa buleuen Ramadan? Hana, malah leubeh that. Ya. Meunyoe bak buleuen Ramadan dan puasa sehari daripada bulan Ramadan, yaitu afdal daripada 30 hari daripada bulan Syahrul Haram nyoe. Siuroe buleuen Ramadan leubeh afdal 30 uroe bak buleuen nyang hareuem nyoe. Berarti meunyoe ngon tabandingkan ngon buleuen nyang kon hareuem nyoe puasa Ramadan, nah, ada tahu jih lé kan? Makin brat le lom. Sedangkan siuroe bak buleuen nyang hareuem leubeh afdal 30 uroe bak buleuen laén. Siuroe bak buleuen Ramadan leubeh afdal 30 uroe bak buleuen. 30 geugandah, Teungku. Buleuen Ramadan. 30 geugandah bak buleuen laén dah. Ganda-ganda ju-ju. Ganda-ganda ju-ju. Tapi di antara buleuen-buleuen nyan, berarti nyang paling rayeuk that pahala Ramadan. Ramadan. Nyan kita ada yang wajib. Buleuen sunat lagèe nyan. Sebab jih, ha, dikoh jih pahala sunat nyoe, ha, dikoh wajib. Dikoh. Pahala wajib. Kampon. Buleuen Ramadan apa rendeng kupri. Berarti meunyoe taneuk cok geutanyoe, meusti taneuk cok geutanyoe, hai tapuasa tiep-tiep buleuen, geutacok sikureueng-kureueng jih. Siuroe na bak buleuen Rajab, kan? Siuroe na bak buleuen Zulkaidah, siuroe na buleuen Zulhijjah, siuroe na bak buleuen Muharram. Hai bak peuet boh nyan, antara peuet nyan siuroe. Siuroe lam peuet buleuen nyan, nanti haji siuroe. Nyan silaéh-laéh. Silaéh. Kan nyan puasa nyan keu jijamah ngon sunat, sunat laén. Ngon puasa sunat laén. Teuka idam bak uroe Senin. Jeuet. Jeuet. Jeuet jijamah sunat. Ka dua boh meureumpok. Na kaza, kaza, kaza jeuet lom inan. Lhèe boh lom. Lhèe boh. Na tamah lom na. Tamah lom, tamah lom. Mut, mut lom na. Nyang bèk hol lah siwoe lakèe puasa mandum. Na tamah lom, nyoe keunong buleuen Rajab. Kan nyoe kali pun. Keunong buleuen Rajab, uroe Senin, kaza puasa lom uroe nyan. Kaza puasa meureumpok. Meureumpok. Sunat meureumpok. Betul je, man. Niat nyang utama kaza lom tu. Jadi nyoe ka meunan niat jih kiban nyan, Teungku? Saja lôn puasa deungon kaza buleuen Ramadan. Sunat Senin, sunat. Sunat Senin. Sunat Rajab. Sunat puasa nyan Rajab. Sunat puasa buleuen Rajab lah. Sunat Syaban lah. Kan nyoe buleuen Rajab. Muharram. Tiga ju. Nyoe ka jih lagèe nyan, nah, asai ka tapuasa keunan seutaniet. Qadha lé geutanyoe bunoe ngon Senin, keubeutulan rhot buleuen Rajab jih hana payah taniet. Hana pakai Allahu Akbar. Ya Allahu Akbar, kena imam. Di ka tuléh. Sama, ya. Sama lagèe tanyoe tatamong lam masjid, nah. Sunat taseumayang tahiyat masjid. Tahiyat masjid. Tapi tanyoe kadang-kadang na seumayang qada. Tiada seumayang, tiada tamong masjid. Nah, ada seumayang qada di. Nah, tamong sunat-sunat kena. Bang sunat kan lagi, beuna ada seumayang. Beuna ada seumayang di tamong masjid, kan. Kita seumayang wajib. Berarti nyan taniet tatamong peue bulan tahiyatul masjid. Taniet tahiyatul masjid karena qada. Tetap, tetap qada seumayang, beda. Tak qada. Taniet qada. Berarti tamong sunat tahiyatul masjid. Hasil pahala je belum. Sunat kan, ha? Pahala maksud jih tanyoe, sabab kan sunat, meunyoe taseumbahyang, meunyoe tatamong lam masjid, meunyoe hana taseumbahyang sunat, kan makruh taduek. Seumbahyang lam masjid, tatamong, duek ju makruh. Makruh. Taseumbahyang sunat. Tatamong lam masjid, awai duek punggong dilèe bak aleue, ngon taseumbahyang sunat. Taduek ju nyoe. Mungkin je misalnya naik bang, bèk taduek lagi. Karena tengok dia, gedang. Hana taduek lagi. Tapi meunyoe hana niet seumbahyang, taduek je, jeuet. Nyang keu nyang makruh. Nyang keu nyang makruh. Hana dosa, tapi makruh. Kan, betul. Ya, kan, taniet qada. Ya, taniet qada maghrib, berarti lhèe boh rakaat ka harôh seumayang, kan? Hanjeuet ngon lagèe seumayang sunat jih. Hanjeuet lhèe boh rakaat. Tapi ka hasil nyan geutanyoe, meuseu watèe taduek ka hana lé makruh. Ka tamong lam tahiyat masjid. Pahala tahiyat maka. Nyan tagabong ni hana? Hana gabong ni. Qada aja. Empat dah, empat lu na. Gabong ni, qada seumayang. Beda dia lah. Bak puasa meunoe. Jadi kurung-kurung that, tak qada tuboh macam. Beuna, beuna, watèe tatamong masjid, beuna seumayang. Sigohlom duek, beuna seumayang. Hana meucéh beuseumayang tahiyat masjid, eh. Berarti hana khusus tahiyat nyan. Asai na seumayang dua rakaat ka mada. Hasil. Di hana lé makruh. Leubeh afdal ka qada. Leubeh afdal ka qada lah. Kan leubeh afdal sabab ini. Tawajib dan tapeugah. Sabab geupeugah ladôm, hana leubeh sunat nyan, tawajib macam mana. Ilmu ni. Di ureueng na, ban tahiyat lé, qada. Pala bangunan itu malam ni. Kan, ilmu berkah mana? Bayang tu, oh, ureueng malèe anu, meunyoe jih meunoe. Oh, meuri that. Baca kunut. Dan baca biji. Oh, sabab kunut kan, kan sunat muakkad, walaupun tu, ya, makruh kadang malèe, kata Rasulullah masjid. Jauh roh ka kunut. Sabab meuri that dengan tuboh dia. Dengan tuboh, hana tuboh. Lain ilmu seumayang tuboh. Kadang malèe. Qada tuboh, hana pakai kunut. Hana baca kunut, sabab. Ke ilmu hana qada tuboh, hana pakai kunut. Pun dah seumayang sunat lhèe rakaat, kan? Dia naik lupa juga, padahal qada suboh dia. Kan dia qada maghrib, roh Jumat. Maka tanya pun dia punya lagu, hana tu, hanjeuet tatinggai kunut dengan sengaja. Meunyoe tuwoe, sujud sahwi. Kiban surah, ha? Sedangkan bunoe geutanyoe. Sedangkan nyan sunat muakkad. Jih tatinggai, tapi nyan geukuatkan bèk tatinggai. Bèk tatinggai. Nyoe bak surah, kadang-kadang tanyoe malèe. Peugah jeuet, seumayang tanyoe nyan sah. Sah. Nyan meuseubab, meuseubab malèe. Meuseubab. Meusti tanyoe peugah lagèe nyan, jeuet. Kan? Jauh roh lagèe. Jeuet, sabab nyan tasunat muakkad ka rukun. Kan, kan, ban taseumayang maghrib, ka qada maghrib, uroe Jumaat, kan? Kai peugah, taseumayang sunat lhèe rakaat. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shama salasata ayyamin min syahri haramin al-khamisi wal jum'ati was sabti, kataballahu lahu bi kulli yaumin ibadata tis'ami'atin amin." Tis'ami'ati amin. Amin. Artinya, barang siapa puasa 3 hari daripada bulan Syahrul Haram, Ya, syahrun haram nyan keu bahasa Arab. Syahrun bulan, haram keu haram. Yaitu hari Kamis dan hari Jumat dan hari Sabtu, niscaya disuratkan Allah Taala baginya dengan tiap-tiap hari itu akan pahala ibadat 900 tahun. Nah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang kasoe dipuasa lhèe uroe bak buleuen nyang hareuem bunoe. Antara peuet buleuen bunoe. Bak buleuen nyang hareuem-hareuem bunoe, nyang peuet-peuet bunoe. Puasa lhèe uroe, yaitu bak uroe Hamèh, uroe Jumat dan uroe Sabtu. Hamèh, Jumat, Sabtu tapuasa. Kon teuh Hamèh Jumat, Bu? Nyoe puasa meuturot bak buleuen nyan, Bu. Kon, puasa meuturot nyang lhèe uroe nyoe. Lhèe uroe. Berarti mulai uroe Hamèh. Mulai uroe Hamèh. Beugimpon Hamèh, Jumat, Sabtu. Berarti meuturot nah. Meuturot. Uroe ka geulhèe, 100 tahun. Berarti meunyoe lagèe nyan geupuasa, geutuléh lé Allah Taala, tiep-tiep uroe pahala sama lagèe 900 thôn, ya. Pahala ibadat 900 thôn. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah taala, kheun Imam Al-Ghazali, "Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuksiru sauma Sya'bana hatta kana yadhannu annahu min Ramadana." Artinya, dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membanyakkan puasa di dalam bulan Sya'ban hingga disangka orang bahwasanya ada ia daripada Ramadan. يا طيبة، يا طيبة، يا دواء العيانا استغناني، والهوى نادانا، والهوى نادانا. سيد